Musica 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 Oh ma però io però, io però, il lavoro mio Ma però io te l'ho detto, non ce lo lasciate E il più, ma invece tu ce lo lasciate E il più, ma invece tu ce lo lasciate E il più, ma invece tu ce lo lasciate E la roba tu E il cristiano è stato sempre il comandante Non può far come te pare Ma cosa ce l'ho da fare E la gente è prepotente E si accontenta mai di niente E non te la basta Ma è quello che c'ha E io tu mezzo so cantare C'è una canzone da cantare insieme Siamo dei ritrovati poverizio con Marcello Mollando il genio E la corpacella tu Ignorantemente tu Senti, le cantiamo Ma ce l'hiamo di chiuno? Mi siete a fare i viti? No, mi sono I viti! Facete i viti, però mi mettete i denti Non lo so che fai tutti i quadretti che ho fatto I pizziano E io mi sono A quei vinciti Ma è tutti i trattati metti a mezzo pusso, qua sotto c'è anche pure uno se vuole il proiettore, c'ho tutte bobbine due riprese mi hanno fatto quando ero scivolo ciò scivolo, ciò scivolo, ciò scivolo, ciò scivolo no, bellino, guarda, mi venite a pigliare a mezzo come ha detto? mi venite a pigliare a pusso no, più il ciò scivolo di come ti è che scherzo e adesso ti ricordi con la cinepresa mettevi la bobbina di proiettore un po' se brucia in pezzo però c'ho anche la telecamera con la cassetta con la pinta aveva fatto paterna da tummola dall'albero ma per favore quelle pericolose sono le macchinette quelle per macinare la carne, per fare l'occhio e quelle per fare conserva che si ci mette mano dentro delle macine sicuro, sicuro qui è la stagione prima i concerti morto belli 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 per le mani i concerti morto belli